Agnarako moa Rehoazy. Iaho olo teraky tao Ianakavy. Ary Bara gny niviako, Bara gny ray aman-dreniko teratany aho. Iaho olo sy nahalala an'izao fivavaha zao. Da olo ang tantara-piainako ko taloha la olo niay amin'ny ang faratsy aho. Gn'asa nataoko la asa malaso, ngalangalatsy ao ambon'olo. Io zany gn'asa nataoko. De io gn'asa ataony Bara. Raha ato nday andro hay nandeha nangalatsy, da nandeha nangalatsy hay, da fampikasoky aly amin'ny tompon'aomby. La hafangaly igny natao, la haza maro taminay agny maty. Yahay olo 80, yahay olo 80, 2 avao gny velo, hafasin'izay maty aby. Lafa amin'io gny namako regny ao maty igny dafa tsy raha hitako gny hevitsy. Dafa nanjiny koa aho hovoniny tompon'aomby amin'io da hoy tompon'aomby raiky rangahy zay: nao riano, gny namanao aby toy reny fa lany maty aby tsika, hanao la tsy mahalala lomay. Da hoy gn'ataoko: iahoany ka fa tsy haiko gny hataoko, tsia momba amy lala tsia hanao, agnilako tsia. Da namaky amy rangahy igny eo hanilomay la votsy. Gny namako raiky moa gny nahavotsy gny namako raiky koa la niseky andrano. Olo 2 avao hay velo amin'ny olo 80. La iaho gny avy atanao amizay, niresaky agnamiko amizay rangahy mpiandry zay. Zao gny nataony: fitiavan'agnahary anao zao. Aya hanareo olo lako nandeha nangalatsy zao da hanao avao gny votsy. Mivavaha anao fa fitiavan'agnahary anao zao. Nanomboky amin'eo anao ka resy lahatsy aho, nagnahiny aza sosy aho niditsy amin'ny fivavaha. Raha fa nandray an'io aho, da zaho la niova aho, nibebaky. Ka gny raha taloha aby zay anegnako teo, hatramin'ny fanafody gasy, hatramin'ny raha zay nitokiako, da nariako aby, nelako aby zany, nanompo any zay sosy igny natao. Nibebaky da niala amin'ny agny faratsy aho, satria sapako gny fitiavan'agnahary ahy, sapako gny fahasoavan'ny Jesosy, satria nanagnovagn'olo tokoa. Ka zay gn'antony hizoroa agnambaran'izao amitsika mba hahatonga asika koa mba hiova. Iaho zany tsy mba vitany hoe gny nibebaky avao, fa lafa nahasapa da nandeha nianatsy agny amin'ny agny sekoly aho, da raha fa nivoaky da nitohy, nanohy gn'asa fitoria filazantsara. Gny fiaignako la tena niova, fa iaho ainany zao da evangelisitra mitory gny filazantsara aho, magnambara gny fahasoavan'agnahary koa. Ka eto aho da mitodiky amitsika Bara. Dia asika Bara moa farany gny sisa amin'ny fandresany ty fahasoavan'agnahary toy. Indrindra asika agny amin'ny faritsin'ny Sonala, Ianakavy, faritsin'ny Zangany, asika Bara zao da magnambara amitsika aho mba hiova, mba ho resy lahatsy koa, satria io fahasoavan'agnahary io raha la tena tiagn'olo tokoa. Ka mba aoka asika mba hibebaky raha mba mandre an'izao tantara zao, fa io Jesosy io da soa, satria tsy ho niova agnahy gny fiaigna laha tsy io. Ka tsy mahahay gny miresaky amitsika mba aoka asika mba hiova koa hagnainy Jesosy, fa iaho zao da fa mahalala
hasoany satria teo tamin'ny amin'ny haratsy aho da niova amin'ny fahasoava ary agny toe-tegnako da niova fa manompo azy aho zao.